Belai kheno hambai chini media rokno hai. Chwng tini oro je press meet khai tongo, abo khe tei kaisa matter no twi, abo khai chini ADC prosason recently chini je Tiprasa rokni dirghodinni dabi je chini Tiprasa rokni bisi kwtal tring no twi ADC prosason je suti ghosona khlaikha, abono chwng ADC prosason no Maharaj ni netritwe, chini CM rok netritwe je suti ghosona khlaikha, othocho yang state government ni thanio chwng TNA ni wngwi several time memorandum rwkha, chwng dirghodin chini andolon khaikha, dirghodin chwng abono twi bibhinno montri rok bai, CM bai, deputy CM bai deputation rwkha, tobo borok abono pending khe tono, under consideration hinwi sai tono. Phiyaba Tipra Mothani netritwe, Maharaj ni netritwe, oro chini Tiprasa rokni sentiment no uansugwi, Tiprasa rokni dabi no gosiwi, oro je tini tring no suti ghosona khaimani bagwi chwng ADC prosason no, chini Bilap Maharaja no, chini ADC ni CM, deputy CM, joto EM rokno, tai joto MDC rokno, tei ADC prosason je chalok tongnai joto officers rokno chwng belai belai khe chini TNA ni pokho wngwi borokno hambai janago. Tai chwng oboni logi logi appeal khlainai chini state government ni je prosason no, state government ni CM no, state government ni je deputy CM no, chini media ni madhyome chini state o bo abai kheno o tring no dati dati khlai suti ghosona khainani wngthung.